Nyob zoo cov lub qab sawv daws, los thaij me ntsis xim qab rau nej sawv daws tau saib. Cov no yog cov uas lawv hu tias ken xuj no na yom, nyob pob hauv qab hauv lub koob xuj puag qab kawg nkaus na. Tus no yog tus pos cua los yog tus txhawm cua thaum koj xuj mus na. Ces tus no kuj yog ib tug uas nws muaj teeb meem heev. Ces kev siv nej yuav tsum siv kom thwj lab kas los yog thwj vib thi ntawm nws thiab, yog tsis ntawd ces tus no yog ib tug muaj muaj teeb meem tas li. Ces cov no no mas nws muaj ob hom, ib hom no mas nws cia li muaj ua li xwb. Ib hom li no no mas nws kuj muaj tus los xau ntiab no thiab. Ces qhov lub nrab no mas nws nyias nyias xwb na, nyias nyias tib me aiv xwb. Ces feem ntau ces dam dam ces dam ntu no na. Ces tej zaum nej nyuam qhuav yuav mus txog tshiab tshiab xwb los nej twb hu tuaj tias dam lawm thiab, vim rau qhov tias nej tsis ceev faj nej tuav tog ntawm no ntswj, los yog tuav tog ntawm no nyom na, ces tej dam kiag thiab. Ces kev siv ces thaum koj ntswj los koj hle koj phauj nyas tuav pem toj no, tuav qhov pem toj no es koj mam tig ceev tsawv xwb ces tsum. Yog koj tsis nco faj koj muab nyom los yog koj tuav ib tog nrad no ntswj ces tej dam kiag thiab, rau qhov tias ntu no mas nws me me aiv, nyias nyias tas zog. Ces lub yas ua li no yog lub pos cua na, thaum koj xuj nias mus thaum koj rub rov qab kom nws pos cov cua txhob tawm rov qab na yom. Ces lub ua li dub dub no no mas nws muaj kaj pua thiab. Xuj ntev mus ces lub no muaj kaj yaig na, yaig thaum nws xoob xoob lawm no ces nws pos tsis tau cua lawm. Pos tsis tau cua lawm los yog tias nej xuj nej siv siv zog ntuj na, thaum kaw kiag nej pheej tso ces nrov toog nrov toog ces cov ua li sab hauv los puas, lub no los muaj kaj puas muaj kaj dam na. Yog li ntawd no ces yuav tsum siv kom ua thwj vib thi ntawm nws thiab. Ces lub no a kas ntawm lub no yog puas lawm no ces ib xuj cua tsis tshua nkag na. Thaum koj rub rov qab no los cua pheej dim, pheej dim cua. Dhau ntawd no los nws nqus nqus koj na, koj rub rov qab saud mas nqus tshaj plaws li ua li yeej rub tsis tau li. Koj thawb mus kuj mus tsis tau thiab, koj tso rov qab ntiab tuaj thiab na. Ces a kas feem ntau yog kawj los ntawm lub no, ces yuav tau pauv lub no na. Rau qhov tias lub yas dub dub no mas ntev mus ces nws yaig na, yaig rau qhov cov cua sab hauv mas cov cua das muaj zog rau hauv lawm. Ces lub no muaj kaj los yaig tub tej ntawd kub hnyiab tau tej. Yog nej sib hloov ntsos xuj xwb nej tsis cia nws so ces lub no los mus rau cov lwm lub yas los yeej muaj kaj los kub hnyiab tau thiab na. Yog tias leej twg li ho muaj teeb meem lawv keb tsis tau no los kawg yuav lub tshiab. Yuav mus txog ces qhib los ces muab lub no maj mam ntswj kaw, muaj cov kiaus no ne, ntswj kom nws kaw kawg khov ces rov qab nruab rau ces xuj xwb. Ces lub zoo no xwb tab sis mas nws kuj tsis muaj tom tej tab laj thuaj pais na, cov no yeej yog khoom xaj xab phob. Dhau ntawd no ces ntu no kuj qhaj tab laj na, hais txog cov khoom loj xws li uas phom cua ntawd, nyij ho twg los kuj puav leej qhaj na. Tab sis mas a laij xwm no ces kuj tseem muaj thiab, qee yam muaj thiab, qee yam kuj tsis muaj lawm thiab na. Yog li ntawd no ces leej twg muaj ces ho txuag txuag thiab khaws cia thiaj li kav ntev thiab lawv siv ntev, rau qhov xab tham nab kas txoj cai nruj tuaj ces nyob txawv teb chaws los lawv kuj phaj liv tsis tau xa tsis tau ib yam thiab no yom. Yog li ntawd ces cov uas nej cov lub qhab niaj hnub no nej noog heev tab sis mas yeej tsis muaj khoom nej na. Muaj tej tug xab nawm nqi kim npaum ub npaum no los kawg tsis muaj khoom rau nej na. Ces leej twg muaj lawm no los kuj hav xam cia thiab lawv siv ntev. Dhau ntawd leej twg toob kas a laij xwm khoom kho tej, tej nyuag ken xuj los tej nyuag khoom kho koob xuj rau tej nyuag ua li los, tej nyuag a laij xwm no los kuj noog tau na, kuj tseem tshuav ntau yam thiab. Xov tooj yog 28167721 na, tiv toj tau rau tom WhatsApp na. Ua tsaug.